zvalo, u srcu ga stalno nosim i imenom tim ponosim. Ima jedna rijeka bistra, kao biser sve se blista, ponekad je plahovita pa poplavi polja žitna. Ima jedan narod cio, a koji se tu rodio i živio od davnina, a sad mi je dom tuđina. Ako ne znaš, moja rane, sa koje sam bolan strane, ka sebe je moja Janja, a ta rijeka Drina plava. Kad Ramazan dođe, ja već počinjem da brojim dane, kad će već jednom Bajram da nam svane. Pitate me zašto, ali neću da vam velim. Zašto se Bajramu veselim? Vi bi htjeli znati uzrok mog veselja. Vidim da vas muči strašna znati želja. Zato neka bude, kazat ću sad svima, koliko vas ovdje skupljenih ima. Veselim se zato što pokloni mi se roje od roditelja, prijatelja i rodbine moje. Sad još na kraju vama i to velim, da vam baš od srca sretan Bajram želim. Hvala ti Allah u svakom stan, ujutru, navečer, noću i dan. Hvala ti zbog velike milosti tvoje, što čuvaš mene i prijatelje moje. Hvala ti što čuvaš roditelje moje i što me stavljaš pod okrilje svoje. Hvala ti za travku, ptice i cvijeće i sunce što se po nebu kreće. Hvala ti Allahu zato što mogu da zahvalim samo jedinome Bogu.